ثم لحضرة مؤلف هذا الكتاب، مصنف وشارح، رحمهم الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ngèrèng kita niataghi ngajhi èlmona Allah, sopajâ èparèngè kamampuan sareng Allah untuk alaksana'aghi bân ngamallaghi. Karena untuk mencapai kesempurnaan ngabdi dâ' ka Allah nèka kodhu andi' èlmo. È dâlem hadis èsebbhuttaghi, "من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما فعليه بالعلم." Orèng mon terro dhunnya nèka kodhu andi' èlmo. Orèng terro bhungaa neng akhèrat nèka kodhu andi' èlmo. Bân pasèra-pasèrana orèng jhughân sè terro kabhungaan dhunnya bân akhèrat nèka kodhu andi' èlmo. Dhâddhi penting. Bânnè ghun pèra' sakadâr ollè noro'-noro', tapè betul-betul onèng ka jhâlânna. Bhidhâ ghun pèra' ollè noro'-noro' bân sambi onèng nèka bhidhâ. Tako' sè ètoro'è nèka ta' sesuai bhâreng pan-ponapan sè ampon ècontowaghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka pentingnga. Dhâddhi, dân kaulâ nèka ghun pèra' sakadâr maca, maca kètab untuk morot bân samacemma. Dhâddhi, diskusina nèka bâdâ pakarra neng kanca, dân kaulâ aslina ta' pantes. Nah, ngajhi kètab karena bâdâ sè lebbi alim, mon kaulâ kan alimper, bânnè alim. Lem-aleman nyaona. Dhâddhi bâdâ Al-Mukarram Ustadz Fahrul kanto dhâggi' napa yang belum dipahami bisa, insyaallah bisa lebih dijelaskan lagi oleh beliau. Moga-moga Tad Fahrul nèka parèngana sehat terros, sehingga èlmona nèka nolar. Mon orèng alim nèka kodhu segghut du'aaghi. Karena sandaran terbaik selain baginda Rasulillah nèka, èngghi orèng alim nèka, pon. Karena napa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ulama warathatul anbiya." Sadhâjâ orèng alim nèka pewarissa para nabi, kan, tèna. Kita, dân kaulâ sareng para ajunan nèka ta' kennal, ta' onèng ka Kanjeng Nabi, ghun pèra' kennal ka orèng alim. Kèng sè alim ongghuwân artèna sè betul-betul sanad keilmuannya asambhung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga terros èpacekka'a cintana kita dâ' Kanjeng Nabi, jhughân dâ' ka para orèng-orèng alim. Moga-moga terros nyambhunga dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekken bân jhekjhek sesuai harapan kita, karena pada hakikatnya kita nèka bhâkal abâli ka ajunanna Allah Ta'ala, bhâkal matèya. Dhâddhi, nyarè kennengngan sè saè. Mon andi' panyandhârân sè sèpa', insyaallah neng akhèrat nèka ta' posang. Ghâmpang. Noro'a sapa, noro'a sapa nèka pon bâdâ pandumanna. Karena èdhâbuwâghi sareng Allah, "ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى." Mon è dhunnya ra bâ'na la buta, neng akhèrat lebbi buta polè, ta' nemmo bât-bâdân. Karena fungsinya dari para ulama, dari para imam, nèka bânnè ghun pèra' nonton neng è dhunnya, tapè lagghu' neng ajunanna Allah nèka bâdâ sè nonton. Sadhâjâ para imam, termasuk mulai dari Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, sampai Imam Ahmad Hambali, nèka bân guru-guru kita, sampai termasuk Kiai As'ad, Kiai Samsul, nèka Kiai Fawaid. Sampai guru-guru kita pon, sadhâjâna. Nèka mon betul-betul ikhlas ètoro'è nèka, lagghu' nèka, èpakon sareng Allah nèka. Dhâddhi para wali, para ulama nèka ta' ollè maso' ka sowarghâ kaadâ'. "Qif hahuna," ca'èpon bâdâ malaèkat nèka bâdâ dhâbu, "Ambu neng è dhiyâ ghâllu, ambu." Untuk para pemimpin nèka, para ulama-ulama. Ghi termasuk Tad Fahrul nèka ta' ollè maso' ka sowarghâ kaadâ' lagghu'. Dibudi kodhu. Napa maksodda? "Unzur wara'ak." Coba bâ'na alènga' ka budi. Èpakon nèka sareng Allah. Alènga' ka budi. Mè' pola bâdâ santrè-santrèna bâ'na sè noro' èlmona bâ'na lambâ' secara tolos, èsto, èkhlas. Mè' bâdâ sè jhejjhâr. Pakoncor nèka. Soro tèngghu ka budi. Mon ghi' bâdâ sè jhejjhâr, kodhu konè'è. Nèka tugas orèng-orèng alim. Kèng ontong kaulâ bânnè orèng alim. Ghun pèra' ro'-noro' orèng alim. Dhâddhi ghulâ nèka agonceng kè aropa supir. Supir sè atoro' penumpang, ghulâ nèka pon. Dhâddhi ghulâ nèka bunglon, kamuflase. Nalpè' ghânèka, èngghi nèka. Dhâddhi anu, apolong bi' Ta' Fahrul akaton orèng alèm kèya. Kèng mon apolong bi' empèyan, èngghi akaton bajingan kèya. Kèng moghâ-moghâ dhâddhiyâ bajinganna Allah. Onèng ka bajinganna Allah. Orèng mellèr tapè andi' kualitas keikhlasan dâ' ka Allah nèka. Bajingan, bajingan sè teppa' nèka luar biasa. Sahabat Kanjeng Nabi nèka cem-macem, kaulâ dhungèngnga sakonè'. Kanjeng Nabi andi' sèttong sahabat nyamana asmana nèka Nu'aiman. Nèka bânnè orèng pas soleh-soleh, pas ibadana bhâjheng, bhunten, padâ tokang ngènom kèya. Padâ. Ghâllu mon ca' sènga'na, napa, ghi' sapa, cangkolangan nèka, padâ mellèr kèya. Tapè bisa mabhunga Kanjeng Nabi nèka andi' nilai khusus ka Pangèran. Koncèna kan mabhunga ulama ghâllu, mabhunga junjungan nèka. Kita, saler-mellerra kita usahakan jhâ' sampè' maseddhiyân ghuru. Pamellerrè pon ghâllu, bânnè nyoro meller nèka enten. Sènga', jhâ' catet, jhâ' sala tafsir, ya kan. Saler-mellerra kita nèka, sabâ'-jhubâ'na kita, sè la ta' andi' napa, ta' andi' sango, ya adhebbhâ ka Allah. Minimal andi' sango mabhunga ghuru nèka. Anapa ma' bisa nga' nèka? Karena orèng-orèng ulama, orèng-orèng sè karaddhu ka Allah, Allah nèka setiap saat nèka ngoladhi dâ' ka atèna ulama. Èoladhi terros. Karena napa? Karena è dâlem atèna ulama nèka bâdâ sambhungan khusus dâ' ka Allah. Mon pas panèka sokanè bi' ulama nèka, empèyan bâdâ neng è dâlem atèna, otomatis nyamana empèyan èoladhi jhughân sareng Allah Ta'ala. Nèka sè dhâddhi syafa'atta. Dhâddhi abâs. Mèlana, sabhâligghâ, jhâ' sampè' nyakè'è atèna orèng-orèng sè karaddhu dâ' ka Allah. Tako' mè' kadhung maso' ka perasaanna orèng sè èsakè'è empèyan. Bârâmma mon pas orèng sè èsakè'è empèyan ghânèka atèna salalu èoladhi sareng Allah. Bânnè sè abhendhu pas bânnè orèng sè èsakè'è. Allah sè ta' narèma pasengan. Mèlana maso' ka dâlem hadis qudsi, "Man adza li waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Sapa-sapana orèng sè lebur nyakè'è dâ' ka orèng-orèngnga engko', ca'èpon Allah, engko' dhibi' sè ta' narèma. Bahkan engko' dhibi' sè ngajhâk aperrang, sè ngajhâk acaro'. Dhu pasèra sè bângal-abângal bi' Pangèran nèka? Jhâ' empèyan bhâi kan èpasakè' bubudun bhâi bi' Pangèran bhâi serrona bâdâ. Èpanyakè', ta' osa bubudun, èberri'i pano bhâi pon èmo' nyarè kalpanak. Dhâddhi, napa polè pas Allah duka sampè' èbâlâi bân samacemma nèka, naudzubillah, moghâ-moghâ èjhâuwâghinna, moghâ-moghâ seller-mellerra abâ' nèka mèn bi' kaulâ pagghun cintaa ka ulama, lèbât cintana ulama ngèbâ'â cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât cintana Kanjeng Nabi, moghâ-moghâ terros ngaollè ridhona Allah. Ghânèka sambhunganna dhâggi' terros ka attas. Bân sampè' neng ajunanna Allah, è sowarghâna Allah nèka èpakompol sareng orèng-orèng sè soleh, akadhi du'ana Nabi Yusuf, "Rabbi alhiqni bis sholihin." Ya Allah, pakompollaghi abdhina sareng orèng-orèng soleh. Nabi Yusuf nèka du'ana nga' nèka, nabbhi nèka pon. Terro akompola bi' orèng soleh. Artèna soleh nèka bânnè Solehuddin. Solehuddin nèka pajhât bâdâ. Tapè orèng sè soleh nèka sudah mencakup dari semua kebaikan yang ada di dalam dirinya. Orèng soleh nèka andi' titel takwa. Orèng soleh nèka andi' titel ahli ibadah bân samacem apa. Artèna ketika seseorang sudah tersemat di dalam dirinya julukan soleh nèka berarti kesempurnaan akhlaknya, kesempurnaan hidupnya, kesempurnaan ibadahnya nèka cè' karaddhuna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ saminimal-minimalla kita nèka, mon ta' bisa dhâddhi orèng soleh, lebur akompol sareng orèng soleh, termasuk sè ngarang kètab panèka. Habib Abdullah bin Husain bin Thohir Ba'alawi. Jhughân sè asyarahi kètab panèka Syekh Muhammad Nawawi Umar Al-Bantani. Orèng Banten nèka, kèng dhâddhi Sayyidu Ulama'i Hijaz. Dhâddhi pon sadhâjâ Arab nèka kiblatta kan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Kita memiliki ulama lokal Nusantara yang menjadi panutan ulama internasional nèka luar biasa. Ngèrèng kita kabidhi, moghâ-moghâ kalabân niat sè ikhlas, terro ngèrèng lampana ulama. Sanajjân pon ta' alim, ta' paham terhadap dhâbuna ulama, niattaghi bhâi pon terro ngèrèng lampana ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نستودعك جميع ما حفظناه. Nah, du'a nèka torraghi, karena du'a nètèp èlmo ka Allah nèka penting. Èlmo dari Allah kèng patoro' ka Allah. Dhâddhi, mon dhila bhuto, pènta polè ka Allah nèka. Tèmbhâng èsango dhibi', kadhâng nèko èlmo nèka mon ta' sekken, mon lopot jhâlân, dhâddhi sessata èlmo. Dhâddhi patoro', "إنا نستودعك," ya Allah, abdhina mator adâ' ka ajunan, "ما نحفظه," pan-ponapan sè bhâkal èajhâri sareng abdhina. "وما حفظناه," bân pan-ponapan sè ampon èajhâri sareng abdhina. Hatta, kadhi ponapa? "اللهم إنا نستودعك جميع ما حفظناه وما نحفظه من العلوم حتى ترده," saèngghâ ajunan kasokana mabâli dâ' ka abdhina "في وقت احتياجه," è nalèkana abdhina bhuto dâ' ka èlmo panèka. Dhâddhi pon ghâmpang patoro'anna nèka. Padâna pèssè, empèyan mon matoro' ka bank bilâ bhuto èkonè'è. Andi' pèssè, ta' ètegghu' dhibi'. Mon èpatoro' ka bank ghâllu, nèka èlmo. Èlmo dâtengnga dâri Allah, patoro' ka Allah, dhila bhuto, pènta polè ka Allah. Dhâddhi ta' èmo. Ngèrèng. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره وخصوصيته في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, adapun ini adalah satu fasal. يجب, wajib, على كافة المكلفين, terhadap semua orang mukallaf. Pasèra orèng mukallaf panèka? العاقل البالغ, orèng sè ampon bâlig bân berakal. Bâdâ orèng bâlig nèka akalla ta' ghenna'. Bâdâ orèng akalla ghenna' kèng ta' bâlig. Kodhu duwâ'. Orèng sè èkoca' mukallaf nèka èngghi empèyan bi' kaulâ, pon. Sè la bâlig ghi' andi' akal polè, kan. Èkoca' bâlig tandhâna kadhi ponapa? إنزال المني, ghânèka, pon. Atau تمام 15 سنة. Dhâddhi, sampornana omor 15 taon. Èkaandi' lakè' bhâreng binè' nèka. Mon lalakè', tambâ'ânna nèka, إنزال المني, mon bâbinè', إنزال المني, 15 taon usia kèng ètambâi masa haid. Tandhâna orèng bâbinè' nèka mon pon mukallaf nèka, bâlig nèka tandhâna dâteng bulân, haid biasana. Dhâddhi èsebbhut mukallaf. Artèna mukallaf, orang yang dikenai hukum-hukum syariat. Kodhu alaksana'aghi, pon, ka hukum-hukum syariatta Allah Ta'ala. Dhâddhi, يجب, wajib, على كافة المكلفين, atas semua orang mukallaf. Wajib ponapa? الدخول في دين الإسلام, maso' ka dâlem aghâma Islam. Wajib nèka. Kodhu maso' ka dâlem aghâma Islam. Parlo èkaonèngè, أولاد المسلمين مسلمون, na' potona, na'-ana'na orèng muslim nèka sadhâjâna Islam. Sampè' masa bâlig nèka buru ètèngghu. Ketika masa balignya dia tetap dalam koridor keislamannya itu, maka ta' parlo asyahadat polè, ya, pon. Sudah langsung Islam, dan hanya cukup membaca syahadat di dalam sholat. Tapè mon ana'na empèyan bi' kaulâ nèka, empèyan bi' kaulâ nèka Islam. Pas andi' ana', nèka Islam. Sampè' masa bâlig. Mon pas ketika bâlig nèka واطئ القرآن على قدمه, ompamana ngenjhâ Qur'an ngangghuy sokona, nèka kafir, pon. Nèka murtad. Dhâddhi wajib polè asyahadat dhâggi'. Kodhu maso' Islam polè. Bân bi' kaulâ nèka èstona pon Islam turunan nèka. Islam dari bângatowa, karena orèng towa nèka Islam, otomatis maso' Islam selama tidak bertentangan, menyalahi aturan-aturan syariat sè bâdâ. Wajib dâ' ka orèng mukallaf nèka maso' ka aghâma Islam, والثبوت bân netteppè, فيه è dâlem aghâma Islam, على الدوام saros-terrossa. والثبوت dan menetapi, فيه di dalam agama Islam, على الدوام selama-lamanya. والتزام ما لزم عليه من الأحكام, dan melaksanakan apa-apa yang telah ditetapkan oleh agama atas orang mukallaf berupa hukum-hukum. Dhâddhi, selain maso' ka aghâma Islam, kodhu bâdâ komitmen atau melaksanakan setiap apapun yang menjadi aturan-aturan hukum syariat. Bânnè ghun pèra' sakadhâr maca syahadat saja. Apapun yang menjadi hukum, È dâlem aghâma nèka kodhu jhâlâni, karena nèka sudah ditetapkan oleh syariat. فمما يجب علمه واعتقاده مطلقا, dan di antara sesuatu yang wajib علمه, sè èkaonèngè nèka, wajib kaonèngè. Mon secara ilmu gramatikanya, يجب wajib علمه, apa mengetahui siapa mukallaf hu kepada ma, ya. Apa let-bulet, Mas? Tina ngala' bahasa pokokna, wè, ngghi. فمما يجب, dan di antara sesuatu yang wajib, علمه, apa mengetahui, واعتقاده, dan meyakini, مطلقا, secara mutlak. Secara mutlak artinya sesuatu yang wajib diyakini dan diketahui nèka adalah dua syahadat. مطلقا, dan diucapkan nèka baik di dalam sholat ataupun di luar sholat. والنطق, dan mengucap, به, kepada ma, في الحال, seketika, spontan. إن كان, jika ada siapa mukallaf, كافرا, panèka kafir. Bân kodhu ngoca' ca'èpon Kèyaè Musannif nèka. Mon kafir, kodhu langsung spontanitas ngoca' dâ' dua kalimat syahadat. وإلا, jika tidak, ففي الصلاة, maka cukup mengucapkan di dalam sholat. Jika tidak kafir, artinya pajhât muslim. Ponapa sè wajib ka'dinto? Sè kodhu èkaonèngè bân èyakini, الشهادتان, nèka bâdâ dua bacaan nèka. الشهادتان bisa dhâddhi mubtada muakhkhar, bisa dhâddhi khobar nèka. الشهادتان èngghi panèka dua kalimat syahadat. Dhâddhi wajib dâ' ka orèng mukallaf ayakini bân ngaonèngè bân ngoca' secara spontan, secara seketika ketika ia dalam keadaan kafir. Ngoca' dâ' ponapa? Ngoca' dâ' dua kalimat syahadat. Mon muslim kadhi ponapa? Cokop ngocap dua kalimat syahadat nèka neng è dâlem sholat. Dhâddhi kan pon abhâjâng fardhu nèka pon. Dhuhur, asar. Dhâddhi cokop neng syahadat ghânèka. Mèlana pakon dâri Allah Ta'ala, èpakon asholat nèka sopajâ tajdidul iman, bân nyekkennè iman. Dhâddhi sholat nèka fungsina bânnè ghun para adu'a dâ' ka Allah. Secara bahasa, as-sholatu nèka ad-du'a. Secara bahasa, sholat itu adalah doa. Tapi selain daripada itu, maksud dari doa bânnè ghun para sakadâr terro mènta'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, terro andi' parnyo'onan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi nyekkennè iman karena ketika dhuhur memiliki dua tahiyat, asar dua tahiyat, dan maghrib dua tahiyat, semuanya kan dua tahiyat. Kan sapanèka, memiliki dua tahiyat. Di dalam tahiyat itu ada kalimat tasyahudnya mana? Dua kalimat syahadat. Jadi, sehari semalam Allah makon dâ' ka kita nèka sopajâ tajdidul iman, nganyarè iman, bân nebbhellè iman nèka sebanyak 10 kali. Èngghi. Lerres. 10 kalè. Dhâddhi, mon dhuhur, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah," du kalè. Asar du kalè, pon. Maghrib du kalè, pon. Terros du kalè. 10 kalè. Anapa ma' kodhu 10 kalè? Ghâllu rahasiana, nah, ponapa? Ma' saarè samalem kodhu maos syahadat 10 kalè. Jumlana malaèkat nèka sè ècipta'aghi, sè wajib èimanè, sè bâdâ sanapa? Bâdâ 10. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Karena nèka malaikat-malaikat yang menyaksikan terhadap setiap amalan-amalan na' potona Bani Adam, termasuk kakè kaulâ sareng para ajunan. Dan mereka ini, 10 malaikat ini pakon nyaksènè. Dhâddhi, mon bâdâ ommatta Kanjeng Nabi na' poto Adam nèka ngocap kalimat syahadat, saompamana nyaksènè sareng malaikat Malik nèka, tekka' pon maso'a ka naraka, tandhâ kèya malaikat Malik, karena di dalam dirinya ada persaksian dan i'tikad keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, arèya ta' ommatta Kanjeng Nabi. Dhâddhi bâdâ identitas. Dhâddhi selain syahadat nèka tugasnya sebagai karcis, tiket masuk ke dalam swarga, juga sebagai pelindung terhindar dari panasnya api neraka. وهما, bân adapun dua kalimat syahadat itu seperti apa bacaannya? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Muhammadar Rasulullah, yaitu asyhadu, saya bersaksi, an la ilaha illallah, bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah. Wa asyhadu, dan saya bersaksi, anna Muhammadan, bahwasanya Nabi Muhammad, Rasulullah, adalah utusan Allah, utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shalla, semoga memberikan rahmat Allahu, siapa Allah, alaihi, kepada Nabi Muhammad, wasallam, dan juga semoga Allah memberikan keselamatan. Wa ma'na, dan adapun makna asyhadu an la ilaha illallah, adapun arti dari kalimat asyhadu an la ilaha illallah, bagaimana? An ta'lama wa ta'taqida wa tu'mina wa tusaddiqa an la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah al-wahidu al-ahadu al-awwalu al-qadimu al-hayyu al-qayyum al-baqi ad-daim al-khaliq. Adapun makna, arti dari asyhadu an la ilaha illallah, dân kaulâ nyaksènè jhâ' saongghuna sobung Pangèran sè èsembhâ angèng Allah. Maksodda kadhi ponapa? An ta'lama, yaitu engkau mengetahui. Wa ta'taqida, dan engkau meyakini. Wa tu'mina, dan engkau mengimani. Wa tusaddiqa, dan engkau membenarkan, menyatakan. Anna, bahwa sesungguhnya, la ma'buda, tidak ada zat yang wajib disembah, bihaqqin, dengan benar, dengan senyatanya, ya, fil wujudi, di dalam keberadaannya, illallah, kecuali hanya Allah. Nèka akidah, keyakinan. Dhâddhi, makna syahadat panèka, dân kaulâ ngaonèngè, bân dân kaulâ ayakinè, bân dân kaulâ ngèmanè, bân dân kaulâ anyata'aghi jhâ' saongghuna sobung Pangèran sè wajib èsembhâ kalabân sadhâr bhendherra. Nah, è dhâlem bâdâna zat, illallah, hanya angèng Allah nèka. Lah, pas pertanyaan, napa sèra Allah panèka? Panèka Allah Al-Wahidu, zat sè tongghâl. Al-Ahadu, èngghi tongghâl. Dhâ-padhâ tongghâl, napa bhidhâna wahid bi ahad nèka? Al-Wahidu tongghâl, Al-Ahadu tongghâl. Al-Wahidu tongghâl è dhâlem zat. Al-Ahadu èngghi tongghâl è dhâlem zat. Artèna, pernyataan wahid nèka, Allah tidak memiliki pasangan. La syarika lahu, nèka dalilla. Tidak ada sekutu bagi Allah. Allah nèka ta' andi' gandhengan di dalam mengatur alam. Nèka Allah tong-sèttongnga sobung duwâ'na. Tong-sèttongnga sobung duwâ'na. Mon pas bâdâ duwâ' kadhi ponapa? Mon pas bâdâ duwâ' rosak alam dhunnya. Bukti bahwa Allah itu esa, tongghâl, sobung duwâ'na adalah teraturnya peredaran alam dan napa, orbit-orbit napa, planet-planet yang ada. Bulân, salèpan bi' arè, bintang, èngghi nganèka, termasuk dhunnya, kondusifnya alam itu menunjukkan bahwa Allah itu hanya satu. Mon jhâ' sènga'na Pangèran nèka bâdâ duwâ'ân, ta' kèra aman dhunnya, ta' kèra aman. Karena tako' ta' padâ pamèkkèranna. Mon ca'na sè sèttongnga terro malem, ca'na sè sèttongnga terro sèyang. Bahkan è dhâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Lau kana fihima alihatun illallahu lafasadata." Jhâ' sènga'na pas è langngè' bi' bhumè ra bâdâ duwâ' pangèran, lafasadata, langngè' bi' bhumè bhâkal rosak. Karena pangèran sè neng è bhumè terro ka attassa, sè pangèran bâdâ è langngè' terro dâ' bâbâ'â. Adâ rèpot pasènan. Ca'na pangèran sè bhumè terro apoter ka kanan, ca'na sè langngè' terro apoter ka kacèr. Wah, rèpot. Di-budi makhluk kan, rebbhu'ân. Dhâddhi Pangèran nèka wahid. Artèna wahid nèka la syarika lah. Pas sè èsebbhut Al-Ahad nèka, Pangèran nèka ta' bisa èbâgi. Karena sesuatu yang bisa dibagi nèka ghun pèra' bhâdhân. Sedangkan Tuhan itu bukan bânnè bhâdhân. Pokokna intina sampèyan ta' usah menghayal tentang Tuhan itu seperti apa. Yakini saja dengan satu kalimat, "Laisa kamitslihi syai'un." Allah nèka ta' padâ bi' pasèra'a bhâi. Bhidhâ. Mon penasaran, Mon terro onènga ka Allah, èngghi kodhu taat ka parèntana Allah. Lagghu' neng sowarghâ sopajâ apangghi dâ' ka Allah. Lagghu' nèka neng sowarghâ, begitu maso' ka dâlem sowarghâ, nèka penduduk sowarghâ langsung ngoladhi ka salèrana Allah. Kèng ta' padâ bi' pasèra, mon terro onènga mangkèn, simpan saja penasaran itu. Malè ta' mortad sampèyan. Èngghi, malè ta' mortad. Dhâddhi mon ibadah nèka cokop fokus kepada bacaan. Makanya dalam fikih nih, dalam fikih, ulama itu yang mendefinisikan khusyuk adalah orang yang fokus kepada bacaannya. Nèka khusyuk. Sè èkoca' khusyuk asambhung ka Allah nèka bânnè mèkkèr Allah. Tapi khusyuk terhadap apa yang menjadi rukun syarat sahnya sholat itu khusyuk. Termasuk dhuhur mon pa' raka'at nèka ta' loppa ka bilanganna nèka pon khusyuk nyamana. Jhâ' kadhâng bân bi' kaulâ salah satu ta' khusyuk, boy. Jhâ' dhuhur lèma raka'at. Kadhâng asar du raka'at. Wah, ma' cè' sakè' jhâ' napa jhâng asar. Dhâddhi sè èsebbhut khusyuk menurut pandangan ulama nèka adalah sè pertama, enga' dâ' kabitonganna sholat. Sè nomer dua, enga' dâ' ka rukun-rukunna sholat. Sè nomer tello', fokus dâ' ka bacaan-bacaan sholat, termasuk mulai dari Fatihah, Allahu Akbar. Ketika ruku', Subhana Rabbiyal Azim. Ketika sujud, Subhana Rabbiyal A'la, kan karo. Ketika duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Dan ketika duduk tahiyat, at-tahiyatul mubarakatus, kan itu. Ketika fokus kepada seperti itu, itu sudah cukup dianggap khusyuk tanpa harus membayangkan Allah itu seperti siapa. Karena Allah, dalilla sèttong ghun pèra', sè èsebbhut Ahad nèka, "Laisa kamitslihi syai'un," ta' bisa èbâghi, pon. Mon pon bisa èbâghi nèka bânnè Pangèran. Dan kaulâ pernah enga' dhimèn. Kaulâ andi' salah sèttong ghuru nèka, almarhum pon. Kaulâ andi' ghuru spiritual nèka. Nyamana almarhum Kè Thoyyib dhimèn. Pas bâdâ moro-moro tamoy nèka, ngadhep acabis ka Kè Thoyyib nèka. Allah nèka padâna pasèra? Pas meddem Kè Thoyyib nèka. Meddem aghedder. Allah nèko ta' bisa. Mon ghi' Allah nèko bisa èpèkkèr, berarti bânnè Allah. Artèna mon ghi' bisa dibayangkan oleh auham, oleh angan-angan, nèka bânnè Pangèran. Allah nèka andi' sifat tello'. Andi' sifat tello'. Allah nèka mistik, unik, absolut. Sih, nèka bahasana kaulâ, kaulâ tèka lulusan SD bisa ghi nyata absolut-absolut. Allah nèka mistik. Napa? Misteri, rahasia, èngghi. Pas unik, ndak ada bandingannya. Ketika kalimat unik itu hanya ada satu-satunya, tadâ' lambâna. Nèka uniknya, man. Wuh, jârèya unik ya, artèna tadâ' bandinganna, kor. Mon kalimat unik, wuh, unik. Mon ngoca' HP nèka unik, mon ghi' bâdâ lajânna nèka bânnè unik nyamana. Ghânèka pasaran. Pasaran, pon. Wuh, ma' ngabâssaghi, sapa? Mukhlas. Arowa, padâ bi' Mukhlas. Bânnè unik Mukhlas nèka. Èngghi. Berarti wajah-wajah pasaran. Dhâddhi Allah nèka unik, satu-satunya, ndak bisa digambarkan lagi. Bahkan keindahannya cukuplah dengan memandang ciptaannya Allah. Begitu indahnya ciptaan Allah, lebih indah lagi sang penciptanya. Empèyan mon ngabâssaghi saporana bhâi, ngabâssaghi kaulâ ghântheng ompamana. Ghâllu nèka mapaju, ghi. Ngabâssaghi kaulâ ghântheng napa enten? Ghâllu, tako' ngoca' jhubâ'. Tako', tako' ngampon, tako' ngènom kopi. Otabâ ngabâssaghi bâbinè' raddhin, mon. Raddhin, buh, ma' cè' raddhin. Bâbinè' nèka makhluk ghâbâyân. Sedangkan Allah nèka sè aghâbây. Ta' mungkin nèka mon sè aghâbây ghi' araddhinan sè èkaghâbây. Mon pon sè èkaghâbây nèka raddhin, berarti sè aghâbây nèka lebbi indah. Mon sè empèyan nyom ghembhâng, ghârâ poko'na bânnè ghembhâng co'-tamanco'an, ghi. Ghembhâng mawar, ghembhâng sè ro'om. Mon empèyan nyom ghembhâng malathèng nèka ro'om, sè aghâbây malathèng nèka lebbi ro'om. Mon ngabâssaghi bulân purnama empèyan lebur, tennang, berarti è nalèkana empèyan ka ibadah ka Allah nèka lebbi tennang. Dhâddhi, nga' ghânèka, dalam pencarian jati diri keimanan nèka biasa terjadi. Kèng tè-ngatè, empèyan nyarèya Allah, kodhu nyarè abâ' dhibi'. Dhâddhi Nabi Ibrahim nèka pernah, perjalanan spiritual Nabi Ibrahim nèka nyarè Pangèran Nabi Ibrahim nèka. Bânnè nyarè dzâtta Pangèran, tapè nyarè hakèkatta Pangèran. Bânnè nyarè dzâtta. Karena dzat nèka ta' bisa, pon jhâ' nyamana dzat, ta' bisa sudah dicari. Mutlak andi'na Allah. Nah, dhâddhi jhâ' padâna orèng Yahudi. Bârâmma mon orèng Yahudi èajhâk bi' Nabi Musa? Jâwâb, "Lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan." Engko' ta' kèra iman ka bâ'na Musa, sampè' engko' nangalè ka Allah jahratan. Cè' jelas saya. Nèka sè bhuto. Padahal Nabi Musa ketika meminta kepada Allah untuk menampakkan wujudnya, Allah memerintah untuk melihat kepada suatu gunung. Nabi Musa penasaran kèya lambâ' nèka. "Rabbi arini anzur ilaika," ya Allah. Papeddhângaghi ajunan ka abdhina. Terro ngoladhâna awè. Èjâwâb sareng Allah, "Lan tarani." Bâ'na ta' kèra bisa nangalè engko', Musa. Ta' kèra. Mon maksa, ca'èpon Allah, "Unzur ilal jabal," coba bâ'na ngabâs ka ghunong. Abâs mandeng ghunong. "Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani." Mon ghunong jârèya pagghun è kennengnganna, pastè bâ'na bisa nangalè ka engko'. "Fasawfa tarani." Iyâ, abâs ongghu bi' Nabi Musa, mandeng, nèka. Padâ sampèyan mandeng cewek-cewek iku. Èngghi. Jujur bhâi, yâ. Bâdâ sè jomblo, kan? Bâdâ sè jomblo. Nah, pokokna sè jomblo-jomblo. Èpandeng ongghu bi' Nabi Musa ghunong nèka. Pas, "Falamma tajalla rabbuhu lil jabal." Ketika Allah menampakkan sifat jalalnya Allah, sifat jamalnya Allah, nèka ghi' sifat, bânnè dzat, ghi'. Terro menampakkan ghânèka. "Falamma tajalla rabbuhu ja'alahu dakka." Ghân ta' samporna nèka ghunong la ancor. Ghunongnga sè ancor. Nèka bânnè dzat. Ghun pèra' menampakkan sebagian dari sifatnya Allah. Baik dari sifat jamalullah, wa jalalullah, wa kamalullah, kasampornaanna Allah, kaghântenganna, kaèlokanna Allah. Pas terros kaindahanna Allah nèka. Ancor, dakka nèka ancor. Padâna ghellâ' ghulâ. Dem, yâ. Ghi' ta' kerjhât kakabbhi, padahal nèka jhâu, dâlem mobil. Waduh, ta' kerjhât kok. Napa polè pas Nabi Musa? Bânnè ghun para ta' kerjhât. Napa yang terjadi kepada Nabi Musa? Kharra Musa sa'iqa. Robbhu, kalènger. Ghunongnga leddhu', Nabi Musa kalènger, pingsan. Kharra Musa sa'iqa. Pas falamma afaqa, è nalèkana Nabi Musa sudah mulai siuman, sadar, napa dhâbuna? "Subhanaka, maha soccè ajunan, ya Allah. Tubtu ilaika, saya bertobat kepadamu. Wa ana awwalul muslimin." Dan saya termasuk orang yang pertama kali pasrah diri kepadamu. Artinya pon taslim dâ' ka Allah. Allah nèka ta' bisa èoladhi. Mon ta' parcajâ, lo, nèka pon mantar ka Nabi Musa. Ayo, san-mèsan, san-mèsan ngajhi ilmu tauhid. Torè, pandeng nèka pas emma pon. Dhâddhi titiknya balon nèka neng è ka'emma, mon pon tèra' nga' nèka. Otabâ mon ta' parcajâ senter, mon senter sè kona, sè baterèyan, èngghi. Kèra kan bâdâ doppa kènè'. Pas odi'i lampuna pandeng, bâ'na ngalèya pan ka doppa è dâlem. Ghânèka bhâreng. Allah bânnè bhâreng. Nèka. Nèka sopajâ ta' andi' berandai-andai terhadap Allah, terhadap iktikadnya penting, bro. Ajâgâ kaimanan kadhi ka'dinto nèka, bro. Bânnè ghun pèra' sakadâr ngako angabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma pèkkèran bân atè ta' mewujudkan Allah atau tidak menggambarkan Allah dengan sesuatu apapun. Karena sifatta Allah, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami." Tekka' mandhengnga nèka, sampèyan. Otabâ nganè, pon, sampèyan lagghuna. Pon èberri' PR bi' kaulâ. Ketika bân-abân tèra' abâs arè, mè' dhugghâ sampèyan ngabâs ka wujuddhâ matahari. Sè èabâs sampèyan koro tèra'na arè. Mon sampè' ngabâs nga' nèka, mè' katemmo ka dzâddhâ matahari. Ta' dhugghâ, panas. Itu ciptaan, itu makhluk. Yang sedangkan kita bahas itu sekarang ini adalah zatnya Allah. Dhâddhi Allah nèka ta' bisa, pon ta' osa mèkkèr-mèkkèr. Tapè mon mencari kebenaran semua itu tentang penguasa alam semesta, ngèrèng. Sapa sè nguasana alam semesta? Ghâllu ta' napa. Karena perjalanan spiritual Nabi Ibrahim nèka pernah. "Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin." Memang sangaja sadhiyâ'aghi bi' Allah. Mangkana, Mon orèng nèka segghut tafakkur alam atau tadabbur alam, nèka lembu atèna, ayakini dâ' kabâdâ'ânna Allah. "Wa kadzalika nuri Ibrahima," nuri Ibrahima, engko' matampa' aberri' dâ' ka Ibrahim malakutas samawati wal ard. Dâ' ka karatonna langngè' bi' bhumè. Nèka bâdâ neng juz 7, bâdâ è surat Al-An'am nèka. Tojjhuwânna napa, ca'èpon Allah? "Liyakuna minal muqinin," sopajâ Ibrahim dhâddhi orèng sè yakin dâ' ka Allah. Bârâmma prosessa? "Falamma janna alaihil lailu ra'a kaukaba." Ketika pon maso' bâkto malem, Nabi Ibrahim nèka ra'a kaukaba, ngabâssaghi bintang. Bintang. Ngabâssaghi bintang. Sènga' rèya tang Pangèran. Ngabâssaghi bintang. Falamma, ketika bintang nèka sudah mulai tidak ada, ternyata bânnè, bânnè Pangèran, ya. Mon pon sèyang kan èlang bintangnya. Marè ghânèka, "Falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi." Pas ketika bâdâ bulân, bulân purnama, "Ah, sènga' rèya tang Pangèran, ya." Karena pasèra ta' lebur ka bulân kan, nga' nèka. Falamma, pas ketika napa nèka? "Falamma ra'al qamara bazighan qala hadza, falamma afaqa qala, la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumidh dhallin." Pas ketika bulân nèka sudah terbenam, hilang. Engko' ya kalèro polè, ra. Kalèro prediksi bânnè Pangèran berarti. Karena mon Pangèran bâdâ tadâ' rèya kan maèmo. Pangèran kodhu bâdâ terros. Pas marè ghânèka arè, èpèkkèr bân. "Falamma ra'asy syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar." Nalèkana ngabâssaghi arè, ngabâssaghi, oh, arèya lebbi rajâ. Anapa ma' èsebbhut lebbi rajâ? Karena tera'na lebih lama daripada bulan. Mon bulân nèka kan kodhu nanggu tangghâl 15 Komariah. Bulan purnama. Mon arè kan, nah, moncar arè sampè' ka sorop arè nèka pagghun tera'na. Tapè ketika matahari itu sudah tenggelam di ufuk barat, èlang polè. Wah, iyâ bânnè. Sehingga meyakini dengan kalimat, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Berarti bintang, bulan, arè, arè bâdâ sè aghâbây, bâdâ sè ngatur. Bân engko' taslim ngadhebbhâghinaa, ibada'a dâ' ka Allah, Zat sè nyèpta'aghi langngè' bân bhumè, sè nyèpta'aghi bintang, sè nyèpta'aghi bulân, bân sè nyèpta'aghi arè, jârèya la Pangèranna engko'. Tapè marè ghânèka Nabi Ibrahim ghi' ragu polè, ta' parcajâ. Ketika sudah kenal kepada Allah, Nabi Ibrahim nèka ghi' korang yakin. Bârâmma carana Pangèran aberri' rajhekkè, otabâ bârâmma carana Pangèran maodi' orèng matè? Dhâddhi, èjellassaghi kabbhi bi' Al-Qur'an nèka. "Wa idz qala Ibrahimu, Rabbi, kaifa tuhyil mauta?" Ya Allah, dhân kaulâ terro onènga, kadhi ponapa ajunan nèka mon maodi' orèng matè nèka? Bângal orèng lambâ' nèka. Poko'na bângal andi' dhâsar. Mon samangkèn jhâ' ngal-mabângal, èpettè. Èpettè jhâ' cem-macem. "Kaifa tuhyil mauta?" Kadhi ponapa carana ajunan maodi' orèng matè? Èpanglo sareng Allah nèka. "Awalam tu'min?" Bâ'na apa ghi' ta' parcajâ? Sè ajâwâb, arayu Nabi Ibrahim ka Allah. "Bala, èngghi, yakin. Walakin liyatma'inna qalbi." Kèng terro matennanga atè, kora. Kadhi ponapa, cè' penasaran ongghu, kadhi ponapa carana ajunan maodi' orèng matè. Dhâddhi ca'èpon Allah èpakon, "Fakhudh arba'atan minat thairi fasurhunna ilaika tsumma ij'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'an tsumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya." Coba bân ngala' empa' mano'. Ngala' empa' mano'. Èsoro ngala' mano'. Pas marè ghânèka fasurhunna. Èsoro caca. Mon ghun bârâ' èsoro sambelli. Soro caca. Mon ghun bârâ' sambelli, ya, sesuatu sè ghâmpang, ya. Ècaca. "Tsumma ij'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'an." Sabâ' neng empa' ghunong, ya. Sabâ' bâdâ dissa', bunto'na sabâ' dissa'. Èsoro pencar. Bâdâ Ghunong Tèmor, bâdâ Ghunong Rawung, bâdâ kassa', macem-macem. Bâdâ sabâ' Ghunong Carron, ghâllu, nah, kanjeng. "Tsumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya." Marè èsabâ' kabbhi, pas ud'uhunna. Ghulâ ngangghuy bahasa Banyupotèyan. Pas ketthèghi. Sini ka ghulâ. "Tsumma ud'uhunna," pas ketthèghi. Nèka bahasana, nèka bahasa Al-Qur'an. Matèna pakon cellop. ثم ادعهن, coba pas cellep mano' jârèya kabbhi. Sè la èpencar, rowa. Bhunten. يأتينك سعيا. Pastè dâteng ka bâ'na dengan segera. Pastè odi' polè, sè la odi' ghi' langsung nyander ka Nabi Ibrahim nèka. Kekuasaan. Dhâddhi kekuasaannya Allah nèka sungguh di luar prediksi manusia. Bukan cuma nikmatnya Allah nèka yang tak bisa diprediksi manusia, bahkan kekuasaannya Allah sudah tidak diprediksi lagi oleh manusia. Sehingga ada kalimat, "ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر." Kakobâsaan Allah nèka tidak bisa terlihat oleh mata dan juga tidak bisa didengar oleh telinga, juga tidak pernah bisa terlintas dalam benak manusia. Nèka kekuasaan Allah. Dhâddhi, mon nèka sè èkoca' Al-Wahid Al-Ahad, napa polè ghun pèra' urusan rajhekkè. Ta' osa pèkkèr, mon. Jhâghung ta' ètorap. Ta' osa. Èngghi mon pon berrâ' matè, udah berrâ'. Minta dâ' ka Allah. Ya Allah, maodi' jhâghung, maodi' empèyan bi' ghulâ sakabbhiyânna ta' bhuto aèng. Ta' bhuto, tekka ta' ngènom è dâlem tabu' 9 bulân pagghun odi' nèka. Napa polè ghun pèra' maodi' bighina jhâghung? Bângèn èngghi, coba empèyan bi' ghulâ 9 bulân è dâlem kandungan, bâ' bâdâ pelka' ma', ma', pelka' ma', ngènoma ma', enten nèka, pagghun èpaodi' bi' Allah. 9 bulân nèka. Ta' adhâ'âr è dâlem tabu' 9 bulân, ma', ma', lapar, enten. Atapa è dâlem tabu' 9 bulân ta' matè? Odi', lahir ka dhunnya nèka bârâs salamet nèka. Mala rèng-cerrèngan dâpa' kalowar. Kan nèka, pasèra sè maodi'? Èngghi Allah nèka, Bu. Dhâddhi nga' nèka, Bu. Ta' osa tanya'aghi bârâmma carana Allah bherri' rejhekkè, ta' osa. Sè penting fokus nyèttong padâlem kalimat syahadat dan kaulâ nyaksènè jhâ' saongghuna sobung Pangèran sè aberri' dhâ'ârân, sè maodi' nèka pon kakobâsana tong-sèttongnga sè wajib èsembhâ angèng Allah ghânèka pon sè adhum rejhekkè. Al-awwalu, sè partama. Artèna Allah nèka sè èkoca' al-awwalu nèka la awwala lahu. Sobung parmola'anna, èngghi Allah pon sè bâdâ partama kalè. Sabellunna alam nèka bâdâ, nèka pon Allah nèka bâdâ. Nah, kaulâ enga' nèka, kaulâ pernah èdâtengngè mahasiswa UGM dhimèn. Universitas Gajah Mada. Ketika kita itu ada, katanya melalui pencipta. Kita itu diciptakan, tentunya ada yang mencipta. Sampèyan bi' kaulâ nèka èkaghâbây, èngghi. Masa Allah nèka tadâ' sè aghâbây? Apakah sesuatu yang mungkin, kata ghânèka? Ketika ada tanpa ada yang membuat, sangat mungkin, jân, sangat mungkin itu. Bâdâ dengan dirinya sendiri tanpa bâdâ sè aghâbây, bân parcajâ ka angka sèttong. Èngghi. Tong-bitongan, pripon? Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', sampè' ghânèka, pon. Bâdâna duwâ' nèka dari terciptanya angka satu tambah sèttong tambah sèttong kan duwâ'. Angka tello' bisa bhâi duwâ' tambah sèttong atau sèttong tambah sèttong tambah sèttong tello'. Lah, sè mabâdâ angka sèttong nèka pasèra? Dari hasil penjumlahan apa coba? Kira-kira, pon. Masa dari nol? Ta' mungkin. Nol nèka sobung bitongan. Nah, nol tambah nol tambah nol, pagghun nol, pagghun. Nèka. Torè, angka sèttong nèka dari ka'emma? Dhâddhi bâdâ dhibi' sobung. Pasèra angka sèttong sè mabâdâ? Otabâ mè' saparo tambah saparo dhâddhi sèttong. Saparo nèka adalah angka satu seperdua. Atau 0,5. Lima itu muncul karena ada angka satu. Satu seperdua karena juga ada perpaduan antara satu dengan dua. Sèttong nèka pasèra? Ngoca' Mas Adin, "Tè' lo, mon sèttong jârèya bâdâ è abâ' dhibi', Kè." Nèka mon Mas Adin, sè andi' sè komancèr, Man. Komancèr, Man. Cèng jhâ' patè angghuy. Nèka. Ghânèka sè sèttong. Nèka al-awwalu nyamana. Mula-mula tanpa ada permulaan. Nèka Allah. Orèng ngajhi. Malè padâ onèng, sopajâ pangabdiyân dâ' ka Allah nèka samporna. Dhâddhi, Allah nèka bâdâ sobung sè aghâbây. Karena bâdâna Allah nèka karena bâdâ dhibi'. Mèlana è dâlem huruf hijaiyah nèka, sè èsabâ' pertama kali huruf alif. Huruf alif. Sobung huruf ba sabâ' neng nyadâ. Huruf alif. Anapa alif ma' manjheng? Karena tong-sèttongnga zat sè manjheng, sè jumenneng ghun bârâ' Allah nèka. Tong-sèttongnga zat sè manjheng bân sè jumenneng nèka pèra' Allah. Ebba' mon terro odi'â nyandhâng ka alif. Alif nèka bisa èpamèrèng dhâddhi fathah. Èsabâ' è bâbâ'ânna dhâddhi kasra. Alif èpamalekko' dhâddhi dhamma, amonyè babibu. Mon alif èberri' harkat napa? Secara ilmu gramatika alif ta' bisa èbâca. Sè bisa èbâca nèka hamzah. Èngghi. Nèka bâdâ pakar bahasa Arab nèka, ya, macem-macem. Ghulâ las-jelasan bhâi. Coba alif nèka. Ta' bisa èbâca. Alif nèka sandhârânna huruf. Ebba' èberri' budina huruf alif. Dhâddhi huruf lanjhâng. Ba. Èngghi kan? Etta sandhâri. È budina huruf alif nè. Dhâddhi bâcaan lanjhâng ta. Lanjhângnga saalif, ca'na orèng kona. Dhâddhi saalif. Ma' kodhu saalif malolo. Èngghi karna sè èkabhuto alif. Tekka' tello' alif pagghun sè èsebbhut alif. Èngghi, tello' alif, pa' alif, sampè' 50 alif. Nah, artèna kompolla dhâri bânnya'na alif. Sè bâdâ sèttong alif. Artèna setiap makhluk, siapapun itu yang tercipta di alam dunia, pastè bhuto ka sè sèttong ghi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon bi' andi' kabhurâdhân, ta' osa nyarè sandhângan laènna, pon. Allah nèka èpadhâddhiyâ fathah bisa. Allah èpadhâddhiyâ kasra èngghi bisa. Allah èpadhâddhiyâ dhamma èngghi bisa. Dhâddhi ghulâ lambâ' nèka, sami-sami nga' moghâ, dhina ngajhina nèka, nyamana ngajhi santai, pon jhâ' kala serius parana. Ghulâ mon serius ta' patè anu. Dhâddhi pas meggu ka kabbhi ngene. Ghulâ terro ghellâ' kèya, ghulâ dhâddhi kompol nga' nèka, sopajâ bâdâ refreshing. Dhâddhi nèka, tengene. Kaulâ andi' ca'-bâcaan. Nèka èparèngè ijazah dhâri almarhum Habib Abu Bakar bin Abdurrahman Al-Fatani. Kèng mon èajhi secara ilmu i'tiqad nèka, dhulem ongghu ma'nana. Dhâddhi nèka bâdâ ca'-bâcaan nga' nèka, kaulâ cè' enga'na. Rahasiana alif nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun alif. Engko' rèya alif. A, Allah, I, ingsun, U, urip. Dhâddhi nèka harkat fathah, harkat kasra, otabâ harkat dhamma nèka andi'-andi'na Allah, pon. A, Allah, karena bâdâ è attas harkatta. I, sè bâdâ è bâbâna Allah, ghânèka sampèyan bi' kaulâ, makhluk, ah. U, karena lèbât jhâlân odi'. Kan A, I, U nèka. A, I, A, I, U. Alif katemmo A, alif katemmo alif. Ingsun alif, A Allah, I ingsun, U urip. Tekka urip-urip karsanè Allah. Abâli ka alif polè. Tekka urip-urip karsanè. Sadhâjâ makhluk sè odi' nèka è alam dhunnya, kèng pandhângnga kakobâsa'anna Allah. Nèka amalan, kèng èlmo tauhid nèka. Dhâddhi kaulâ senneng ka amalan nga' nèka karena bâdâ sisipan makna-makna tauhid dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas marè ghânèka, tekka urip-urip karsanna Allah. Kun, kata Allah. Fayakun, kata Muhammad. Nèka bâdâ duwâ', pon. Kun, kata Allah. Kun nèka bi' fayakun nèka nyèttong. Mon neng surat Yasin otabâ surat Ali Imran, bâdâ kalimat, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula kun fayakun." Mon pon Allah kasokan dâteng sèttongnga bhârâng, dhâbuna Allah sèttong pèra', "Kun." Dhâddhiyâ, Pak. Nyata'a, Pak. Fayakun, maka dhâddhi. Coma sè manyata nèka pasèra? Sè manyata bâdâna alam sadhâjâ nèka Kanjeng Nabi nèka sè bâdâ koca' bâdâ Nur Muhammad. Dhâddhi nèka sisipan nèka. Mèlana è dâlem du'a ghânèka, cap-ocapan ghânèka, "Kun," kata Allah. Dhâddhiyâ bâ'na dhâbuna Allah. Fayakun, maka dhâddhi, artèna anyata'aghi dâ' ka makhluk nèka lèbât Kanjeng Nabi. Mèlana kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyata'aghi pegghel. La ilaha illallah coba pon nèka. Nèka pon lastarè hajji kabbhi, sampèyan mantar hajji kabbhi nèka. Kaulâ kèya. Pon beramin malolo. Kaulâ ta' èdu'aaghi, èngghi kaulâ kèya. Dhâddhi, termasuk sisipan la ilaha illallah Muhammad. Nèka menjadi sebuah keyakinan. Mon entara ka Mekkah, èngghi, Ci. Nèka nolès kalimat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Nèka pas ètogel ghâllu. Muhammad Rasulullah èsabâ' compo'. La ilaha illallah èghibâ dâ' bârâ'. Karena napa keyakinanna? Bhâkal salamet. Ma' bisa bhâkal salamet? Karena mulai terciptanya alam semesta sampè' lagghu' dina kiamat, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nèka ta' kèra pegghâ'. Pagghun atolès bân acampor. Dhâddhi nasib bhâkal salamet. Entar molèna ca'-oca'anna orèng Madhurâ, entar bungkol, palèman bungkol. Bânnè ghun bârâ' bungkol, ngèbâ aèng Zam-Zam nèka. Dhâddhi nèka sè èkoca', kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. È antarana kun fayakun nèka bâdâ nga'-tengnga'anna. Napa nga'-tengnga'anna? Innallaha, kata Jibril. Dhâddhi bâdâ perantara nèka, bâdâ wasilah nèka. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah nèka sè macampo, sè antara menghubungkan. Nèka malaikat Jibril, termasuk sè matoran ayat. Pas marè ghânèka, terrossaghi pas. Yahu, yahu, sambi pakalowar nèka nyambung nèka. Yahu, pas serghup, papadhong karo pana dhibi' nèka lho, nèka capan Habib Abu Bakar ghulâ ghi. Kèng ngèrèng, wah, mè' kasokan. Enten ta' ambu tangè'è nèka. Enten. Cap-ocapan. Cap-ocapan, ta' ambu tangè'è, ta' ambu powasaè. Langsung insyaallah mandhi, pokok yakin. Pokok yakin, mon ta' yakin, ghi ta' mandhi kèya. Karena bâdâ kaidah fikih, "Man lam ya'taqid lam yantafi'." Sesuatu yang tak diyakini maka akan sia-sia. Yahu, pakalowar nèka nyambungna. Yahu, pas serghup. Sambi papadhong ropana. Yahu, Allah. Allah na nèka serghup. Yahu, artèna jhâ' sè ngènè panyèttong ya sambung. Yahu Allah. Yahu. Nèka beri contoh. Dhâddhi mon lengkap, mon. Nè, sami san kabukka'an sakalè, mon. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun alif, a, Allah, i, ingsun, u, urip, teka, urip, urip, karsanè Allah, kun, kata Allah, fayakun, kata Muhammad, innallaha, kata Jibril, yahu Allah. Nèka pas ajhâlân, insyaallah, dalam parlindunganna Allah. Termasuk golonganna orèng-orèng sè nyanḍerraghi abâ'na ḍâ' ka Allah Ta'ala. Sampai sehingga masuk ke dalam dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lau tawakkaltum 'alallah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yurzaqut thairu taghdu khimasan wa tarawhu bitanan." Jhâ' sèngana bâ'na entara ḍemma bhâi, alako apa bhâi dalam aspek kehidupan apapun yang kamu alami, betul-betul tawakal kepada Allah, sebenar-benarnya tawakal, pasti Allah akan menjamin kehidupan kamu, bahkan Allah akan memberikan rezeki kepada kamu seperti Allah memberi rezeki kepada burung, pagi dalam keadaan kosong, sore sudah dalam keadaan kenyang. Masa kala ka mano' tawakal ka Allah nèka? Sampèyan bi' ghulâ nèka ghenna' akal bâḍâ, atè bâḍâ. Mano' nèka ghun pèra' urusan perro'. Kèng tawakal la kowat ka Allah. Mano' ta' kèra, pokokna ngabbher palèman ollè. Ngabbher, nyalabbher, nyalabbher ollè, pokok. Masalah lagghuna. Iyâ, jhâ' Allah ta' kakorangan, men. Lagghuna kana apa? Ta' osa mèkkèr, sè bâḍâ samangkèn nèka pèkkèr. Manusia rusaknya keyakinan kepada Allah karena terlalu dihantui oleh rasa khawatir terhadap dirinya sendiri. Nèka. Onèng. Dhâggi' mon masalah fikih nyarè nang Ustaz Fahrul. Manusia gagal menjalani konsep kehidupan karena terlalu banyak menuhankan akalla dhibi'. Lagghuna ngakana apa? Dhâggi'ân ngakana apa? Dimma ollè pèssè? Ta' osa, ghânèka, Bu. Ghânèka sè dhâddhi rosakka i'tiqad kita ka Allah. Mon ta' alako, dimma ollè pèssè? Jhâ' nowa sampèyan 9 bulân alako alanḍhu' napa? Kan bhunten, èngghi ghâllu, na. Ma' oḍi' 9 bulân ghâllu. Ma' èkanjâ urusan sajjhâm ma' cè' tako'na masè. Mon ta' alako, dimma ollè pèssè? Mon pas ta' anḍi' pèssè, ngakana apa? Mon ta' ngakan kan matè. Molaè bilâ bâḍâ rumusan mon ta' ngakan nèka matè? Pas ḍâ' emma pasanan. Allah sè maoḍi', Allah sè mamatè. Nèka pas ḍâ' emma pasanan. Dhâddhi ta' osa kabâtèran ghânèka. Coba, pon. Jhâbâ'ân bhâi. Sunan Kalijogo nèka tapa sanapa taon. Masa adhâ'âr, masa ngènom. Anapa ma' terkenal Sunan Kalijogo ghânèka, Raden Syahid? Atapa, dhâddhi santrèna Sunan Bonang. Bahkan 40 arè atapa èbhendhem ḍi'-oḍi' sareng Sunan Bonang. Dhâddhi proses untuk mencapai kesempurnaan keimanan nèka bânnya' carana. Ketika pon was-was neng atèna Sunan Kalijogo, ngadhep ka Sunan Bonang. Abdhina masèna ghi' ta' patè mantep ibadah ka Allah. Kadhi ponapa? Endâ' dhika èpendem dhi'-odhi'. Oh, èpendem dhi'-odhi' mon ghulâ empon, nah. Empon, dinah, pon. Dinah, bângo' èpendem aroko' ghulâ. Maksudnya kan, aroko' sambi tempuk kan dia, pon. Kèng aroko'a. Pokok beri kopi. Dhâddhi, macem-macem carana. 40 arè èpendem dhi'-odhi'. Ta' adhâ'âr, ta' ngènom. Pasèra sè maodhi'? Pagghun Allah. Dhâddhi ta' osa kabâtèr. Mon abâli ka dhâbuna Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, napa dhâbuna? "Arih nafsaka minat tadbir." Pon, pikiran sampèyan patennang bhâi, pon. Santai saja, rileks saja pikiranmu dari memikirkan, mencemaskan masa depan. Engko' dhâggi'ân ngakan apa, lagguna apa, ta' osa. Daripada empèyan kabâtèr, ghun pèra' was-was urusan nga' ghânèka, posang bingung, anapa ma' ta' adu'a bhâi dâ' ka Allah? Ma' ghun pèra' pèkkèranna sè èghumek. Anapa? Ya Allah, abdhina samangkèn nèka pon tèpès, ya Allah, ta' andi' bhândhâ polè, pon nyo'ona, bellessa, solusina dâri ajunan. Daripada empèyan ghun pèra', engko' ngakan apa dhâggi'? Lagguna bhâreng, anu, ta' osa. Padahal ada Tuhan yang siap untuk dipintai kapan pun. Bâdâ Pangèran sè siap nèka. Napa dhâbuna surat Ar-Rahman? "Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yaumin huwa fi sya'ni." Jhâ' sadhâjâ makhluk nèka sè bâdâ è langngè', bâdâ è bhumè, nyo'on dâ' ka Allah, baik bilis, rengngè', napa bhâi. Pastè andi' du'man rajhekkè. Mènta dâ' ka Allah. Kulla yaumin, bhân arè. Bânnè ghun pèra' sampèyan bi' ghulâ sè mènta ka Allah nèka. Termasuk mè' bâdâ bârâ', èngghi, cekcek nèka. Bâdâ rajhekkèna bâng-sèbâng. Coba pon pèkkèr. Cekcek nèka ta' bisa ngabbher, èngghi. Cekcek nèka ta' bisa ngabbher, ghun bârâ' lèbât. Sè èdhâ'âr, sè èkakan cekcek nèka rengngè'. Bisa ngabbher, jhâlânna lèbât dimma? Coba pon. Kakananna cekcek nèka rengngè'. Otabâ bâr-abbhâr kokombâng ghârâ kan, bisa ngabbhâr. Cekcek ta' bisa ngabbhâr. Tapè ma' bisa andi' rajhekkè. Bârâmma carana Allah? Ghâmpang carana Allah. Jhilâna palanjhâng. Coba jhilâna. Carapat. Carapat. Jhâ', mon ka Allah nèka sobung berrâ'na. Dhâddhi mèlana torè. Yakinè syahadat. Sopajâ napa? Ataman ongghu syahadat. Syahadat nèka bâdâ kennengnganna. Neng è atè bâdâ kennengnganna. Bungkerra neng è ka'emma nèka saporana. Bânnè ngajhârâna. Kaulâ molaè kana' nèka la karè bulâ nga' nèka pon bi' orèng seppo. Dhâddhi syahadat nèka bâdâ ka'emma, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Karena bânnya' akhir zaman, orèng nèka ghun pèra' asyahadat saporana, ghun pèra' sakadâr è lèsan. Napa ta' essa Islam? Essa, pon maso' Islam. Kèng ta' mukmin, nèka intina. Mon masalah Islam, ghi Islam, tapè ta' mukmin. Tako' ghun pèra' sakadâr Islam malolo, keimanan tidak ada. Dhâddhi bâdâ kennengnganna, dinah ta' nyatora kennengnganna kaulâ. Sè penting bân andi' keyakinan kadhi kitab nèka, "An ta'lama wa ta'taqida wa tu'mina wa tusaddiqa," sampèyan ngaonèngè, sampèyan ayakini, bân sampèyan ngèmanè, bân anyata'aghi jhâ' saongghuna sobung sè wajib èsembhâ kalabân sadhâr bhendherra angèng Allah. Karena Allah nèka sè apa? Al-awwalu al-qadimu al-hayyu, zat sè maha hidup, al-qayyumu yang berdiri sendiri, al-baqi yang maha kekal, ad-daimu yang selama-lamanya maha kekal, al-khaliqu yang zat yang maha menciptakan, ar-raziqu zat yang maha memberi rezeki. Dhâddhi mon pon ayakini nga' nèka, Allah sè odi', Allah sè kekal, Allah sè saros-terrossa, Allah sè jumenneng, Allah sè adhum rajhekkè, nèka pon ta' osa kabâtèr polè dâlem atè, nèka syahadat nyawana. Ma' entara ka sè odi' ka sè matè bherri' rajhekkè bi' Allah. Allah nèka Ar-Raziqu, pemberian rezekinya Allah, dâ' ka bulâna bânnè ghun pèra' ka sè odi', ka sè matè èdhu'umè rajhekkè bi' Allah. Sih, ma' bâdâ orèng matè bherri' rajhekkè. Nèka mesti mèkkèr, ma'. Sih, bâdâ, ma'. Bukankah rezeki itu hanya kepada yang hidup? Tidak. Rezeki Allah tidak terbatas hanya kepada yang hidup saja, tapi juga kepada yang sudah mati. Bâdâ, torè. Dalil dâri ma dalil lalu. Mangkèn perang dalil, mangkèn. Èngghi, bânnya' dalil. Èngghi, orèng kan bânnya' tanya dalil. Dalil dan apa? Pon, kaulâ maca'an neng surat Ali Imran ghâllu, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون." Bâdâ orèng sè èkaraddhu dâ' ka Allah, pon sèdhâ nèka pon. Pon sèdhâ. Secara pandangan kita. Tapè mongghu Allah, "بل أحياء عند ربهم." Orèng-orèng ghânèka ghi' pagghun odi' è ajunan Allah. "يرزقون," ghi' andi' du'uman rajhekkè, bâdâ. Rajhekkèna aropa'an aghi napa? Macem-macem, sesuai amaliyahnya. Mon è dhunnya lebur ahli shalawat, rajhekkèna è dâlem kobhur pagghun asholawat. Mon è dhunnya nèka ahli ibadah, ahli sholat, umpamana, dâpa' ka dâlem kobhur pagghun èparèngè nè'mat asholat. Mon neng è dhunnya nèka lebur asadhâka, maka pagghun lebur asadhâka. Cih, bârâmma sadhâkana orèng kobhur? Bâ' asadhâka orèng kobhur. Jhâ' cem-macem. Nèka fakta. Empèyan mon terro coba empèyan ka Sokaraja, ta' osa jhâu-jhâu, pon. Orèng kobhur nèka Kè As'ad, Kè Samsul, asadhâka ka orèng odi'. Ghânèka, pon. Dhâjâ orèng-orèng ghâng-dhâghângan ghânèka. Bâh, mon ta' kèng sadhâkana Kè Samsul, Kè As'ad, pasèra jhuwâllâ ka dhiyâ? Pasèra pajhuwâ? Sadhâkana Kè As'ad ghânèka. Sè èkoca' sadhâka barokah. Ghânèka. Wah, mon pas kobhurân Cèna, coba entar ya, pon. Sapa sè adhâka? Èngghi. Sanajjhân kalowar din-dâdin ghânèka. Èngghi. Din-dâdin. Napa polè coba sè ampon ziarah Wali Songo? Èngghi. Ma' bânnya' orèng sè jhuwâlâna Wali Songo. Wah, ghânèka sadhâkana sè tadâ', pon. Ta' kabuwâ' rajhekkèna è dâlem kobhur ghânèka, pon. Èpakalowar polè. Èbâghi. Sampè' ka orèng ngampong lako neng ka dhiyâ. Wah, ngampong rajhekkè. Rajhekkè dhâri orèng-orèng karaddhu ka Allah. Coba, pon. Mon pas mukhlas matè. Mukhlas matè. Dâteng amen. Mon ta' kalaghuna èngar, bu, mukhlas nyoba orèna. Nyoba, wuh, engko' entarè. Engko' kastana. Jhâ' roco engko' tempa'na odi'. Pas matè nyoba ka engko'. Coba pas sampèyan, Kè As'ad rabu samangkèn. Ta' kèra pas bâdâ, "Alhamdulillah, engko' èrabu Kè As'ad." Padahal Kè As'ad sèdhâ. Napa bhidhâna coba? Coba napa bhidhâna? Coba pas Kè Fawaid rabu mangkèn, pas neng kanja longghu nèka. Bu, alhamdulillah, asokkor. Carètana ta' padâ ka masyarakat nèka. Bu, alhamdulillah, bulâ rabu Kè Fawaid bârâna. Coba pas mukhlas ju'-toju' matè. Ih, pas dâteng, puh, palang bulâ. Palang. Anapa, Kang? Puh, coba bi' mukhlas bârâna. Èngghi, nga' ghânèka, pon. Anapa ma' ta' padâ? Karena kualitas kedekatan dengan Allah, iktikadnya, keimanannya, bân kesolehannya nèka tidak sama. Nèka sè èkoca' rajhekkè neng èalam kobhur. Belum lagi raudhatun min riyadhil jannah. Taman-taman sowarghâ nèka. Neng è kobhur nèka pon bâdâ kennengnganna. Mon karaddhu dâ' ka Allah, soleh, ibadana mapan, husnul khatimah. Nèka kan èalam kobhur nèka pon bâdâ kennengngan, taman-taman surga. Nèka pon bâdâ. Sènga' pas kadhung apes, su'ul khotimah ampon. Kan maso' dâlem kobhur, cècè' bhâreng tana pon. Ngarontok tolangnga. Ghi moghâ-moghâ husnul khotimah. Amin. Dhâddhi ta' osa kabâter. Mon pon berrâ' rajhekkè napa bhâi pon, pabâli ka Allah. Pasekken pas, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nèka. Ta' napa tèka ta' ngoca' "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sopajâ nyekkennè abâ' dâ' ka Allah ghâllu. Karena yang sulit untuk diterima secara akal kadhâng, mon atè nèka ghedhek, nèka syahadat dâ' ka Allah, mon syahadat Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi nyata. Tapè mon jhâman samangkèn, padâ-padâ ta' nyata. Kan ghi. Mèlana samangkèn nèka, syahadat nèka, yang dibutuhkan adalah keyakinan. Bungkolan nyata, syahadat nèka nyaman. Asyhadu an la ilaha illallah, berrâ'. Pabânnya' mon syahadat. Mon napa polè pas kennèng, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu," sampè' tengngenna iku. Èngghi abdhina yakini, abdhina ngonèngè, abdhina ngèmanè jhâ' saongghuna Allah tong-sèttongnga zat sè parèng rajhekkè, sobung laènna. Coba ghânèka pon. Insyaallah segala permasalahan kehidupan nèka èpabèrès sareng Allah Subhanahu, kalabân lèbât kayakinanna kita dâ' ka Allah. Terus al-fa'alu lima yurid. Allah nèka andi' sifat al-fa'alu, maha melaksanakan, lima yurid, terhadap apa yang Ia kehendaki. Dhâddhi, pan-ponapa'a bhâi, sè èkasokanè Allah pastè terjadi. Padâna ghellâ' kun fayakun. Mon ca'na Allah kun fayakun, sapa sè lang-ngolanga? Mon ca'na Allah salamet, sapa sè la nyala'a? Kèng mon ca'na Allah calaka, sapa sè alindhungana? Dhâddhi ghânèka, pon. Mon ca'na Allah salamet, ta' kèra bisa bâdâ orèng la nyala. Mangkana Kanjeng Nabi nèka dâ' ka ommatta pernah abulâng sèttong du'a luar biasa. Nèka bâdâ è Ratibul Haddad. Nèka mon dikontinyukan, nèka du'a ma'tsur dâri Kanjeng Nabi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Nèka langsung dâri Kanjeng Nabi. Ma'tsur. Sakèng mon èamallaghi, ongghuwân-ongghu. Bismillahi kalabân nyebbhut asma'na Allah. Alladzi, èngghi panèka zat, la yadurru, sè ta' bisa aparèng mudarat. Ma'asmihi kalabân nyebbhut asma'na Allah. Syai'un, ponapa bhâi pon, ta' bisa aparèng mudarat. Mon pon kadhung nyebbhut Allah, ta' kèra bisa bâdâ orèng laèn aparèng mudarat. Fil ardi wala fis sama. Baik ghânèka makhluk sè bâdâ è bhumè ataupun makhluk sè bâdâ è langngè'. Du'ana simpel, apal, kèng ta' patè èangghuy, èngghi kan? Bânnya', bu apal. Bu ghânèka bu la apal, molaè lambâ' pon ghi' kana' ghuru. Anapa ma' ta' èbâca? Ghâllu pertanyaanna samangkèn. Anapa ma' ta' èbâca? Ma' ghi' lebur ka sè ghellâ', "Ingsun, ingsun." Dhâggi' ètilebri ingsun ta' èbâca kèya masanan. "Ingsun amatè aji-ajiku." Dhâddhi, pon jelas dâri Kanjeng Nabi nèka, du'a. Termasuk, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." A'udzu, dân kaulâ nyo'on parlindungan, bikalimatillah, dengan kalimat-kalimat Allah, at-tammah, sè samporna, min syarri ma khalaq, dâri kacobâ'ân-cobâ'ânna makhluk. Ghânèka pon cokop, pon. Sampèyan entara ajhâlân, maos, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama." Pas salamet. Jhâ' simpel samangkèn nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Sè entar ajhâlân, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an," apa jung Allah, asapo' malaèkat paèng. Pon bâgi kalèbun salamet. Sih. Ghâllu kaulâ ghi' apal du'a nga' ghânèka. Enten kaulâ andi' kèya. Kaulâ andi' kèya. Tapè anapa ma' ta' ngala' sè Kanjeng Nabi bhâi? Sè pon cè' jelas ghuru. Kan jelas Kanjeng Nabi nèka. Satu sisi, walaupun du'ana ta' mandhi, minimal bâdâ nilai èsto dâ' Kanjeng Nabi. Ghânèka pon, mon pon bâdâ nilai èsto ka Kanjeng Nabi, insyaallah ghâmpang tajâ'ânna sareng Kanjeng Nabi lagghu' mon palang apes abâ' nèka. Cih, kalowar. Sè ghâllu kan, coba mon biyasa ngajhi ya, ongghuwân. Ongghuwân. Ngajhi, sih, kalowar dâri compo'. Sih, sè kemma sè lorghâr, sè kajâr. Buru marè ghânèka. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an, èngghi pajhât syahadat, èngghi kan maso' ka syahadat nèka. Buh, arèya duwâ' polè aberri' amalan kok, rè. Sih, ècatet. Salè tokang catetan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa jung Allah? Asapo' malaèkat. Sih, pas tanangnga èpakattas. Paèng, pon, bâgi, kalèbun, salamet. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, jhâlân. Sih, panènga sè kacèr lorghâ, "Bu, kaulâ jhâlâna, Bu." Sih, pas tèngka sih, "Pak, kaulâ jhâlâna, Pak." Sih, gitu, Pak. Sampè' pèttong dingdaghân, insyaallah salamet. Ruwet, ruwet. Kenapa? Sakonè' kalau ada coba, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un." Kan simpel. Puh, paèng, pon, bâgi, kalèbun salamet. Tapè du'a ghânèka jhâ' buang-buang parana, dhâbuna Kè As'ad. Bâdâ du'a-du'a Madhurâ nga' ghânèka. Jhâ' patè buang-buang parana, tèka tadâ' dalilla, Cong. Kènè' dhâbuna Kè As'ad. Ya, mon pon apal, ta' napa, apal lagi. Oke. Dhâddhi, sakonè' aghi', kalimat dari al-fa'alul lima yurid, Allah Maha berkehendak terhadap apa yang Ia kehendaki. Artinya, Allah Maha melaksanakan terhadap apa yang Ia kehendaki. Napa apa ya? Konsepnya, masya Allahu kana, apa-apa yang telah dikehendaki oleh Allah, kana, pasti terjadi. Wa ma lam yasya, dan apapun yang tidak dikehendaki oleh Allah, lam yakun, maka tidak akan pernah terjadi. Konsep bâgiyânna tawakal. Dhâddhi, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula, sobung ghulenneng, wala quwwata, bân sobung kakowadhân. Artèna, baik dâri ghulenneng termasuk ora' kakowadhân salaènnya, illa billahil aliyil azim, kecuali sadhâjâna panèka lèbât ijinna Allah sè Maha Agung bân Maha Luhur. Mausufun bi kulli kamalin, wallahu a'lam. Dhâddhi saka'dinto, moghâ-moghâ ngèbâ manfaat, ngèbâ tebbhellâ iman kita, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dhâddhi ngèrèng manabi sè ghi' bâdâ korang paham sambil bincang santai, nèka mompong bâdâ pakarra, ghi. Mon mè' atanya'a rukunna wudu, Bâtalla wudu, sana wudu, solat bân napa bhâi pon. Ngèrèng. Mon kaulâ parèmpon. Mon tanya parèmpon ka kaulâ, mon tanya fikih ka Tad Fahrul. Enten, karena nèka pakar-pakar fikih lah kan. Mon kaulâ kan pakar-pakar ta' jelas. Oke. Jadi, dari dan kaulâ kurang lebihna nyo'on maaf, manabi bânnya' kacangkolan pamator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.